Lo semen pozitivite avek LDS. Sesel i lo semen progre avek LDS. Lo semen pozitivite avek LDS. Sesel i lo bon semen avek LDS. Lot zour mon ti pe konte konbyen lannen mon'n travay dan bor Wavel Ramkalawan. 34 an mon lavi. Plis ki lanmwatye mon lavi mon'n travay dan bor li. Savedir, ler ou kapab travay osi lontan avek en dimoun, ou bezwen annan keksoz ki bon ek li. Ou bezwen annan keksoz ki ou dakor avek. Ou bezwen konpran kanmarad. E sa se egzakteman leka. Avek Wavel, tou keksoz i posib. Kekfwa dezyenm keksoz mon kapab dir lo Wavel Ramkalawan, se son konpasyon. Mon'n war pandan tou sa bann lannen, kot in dan bor bann dimoun ki'n vreman pe pas dan difikilte, pe pas dan en pe soufrans, pe pas dan dout. E in toultan la pour li lev zot. I pa enn sa dimoun ki krwar pour dir, si ou le monte dan lavi, fodre ou mars lo en lot dimoun ki pli feb ki ou. Non. In toultan krwar pour dir, ou leve, ou monte dan lavi, ler ou mont avek ou bann koleg, ler ou travay pres avek dimoun. Konnen kantite dimoun in montre li sa rekonesans, zot in elekte li konman prezidan, sa i laprev. I annan bann ki pa'n annan sa kouraz, ki pa'n annan sa rezistans. I annan bann ki'n kite dan semen. Mwan osi, ti annan moman dout dan mon lavi. Me selman, ler ou dan en tim e ou pe travay avek en dimoun ki annan sa konviksyon, ou pa bezwen per nanryen. Keksoz i war son plas. Depi ler ki mon'n konmans mon parkour politik, 1997, mon'n travay akote Father Wavel. E mon'n realize pour dir Father Wavel i en dimoun ki annan en karakter for, i krwar dan prensip la demokrasi. E i krwar dan travay dir e donn sans tou dimoun pour bouz devan e epanouir. Ler nou ti konmanse, nou ti konmans letan ki ti difisil, letan ki ti annan zis trwa nou dan Lasanble. Me in vin sa mentor ki'n ed mwan pour ariv kot mon ete ozordi. Frer ek ser Seselwa, ozordi, tou bann kandida ki pe vin devan, zot pe vin avek bann parol abilite, leksperyans e bon ladministrasyon. Me sa ki nou bezwen osi aksepte, se ki tou sa bann bon parol zot pe koz lo la, i deza pe ganny delivre ozordi par Wavel Ramkalawan. Sa zonm ki'n dan lofis pandan 4 an edmi e byento 5 an. Letan zot pe koz abilite e bonn gouvernans, pa bliye pour dir tou sa bann kandida, zot madanm, zot msye, zot zanfan i travay dan ladministrasyon Ramkalawan. E personn pa'n ganny pouse, personn pa'n ganny bouskile, e zot pe ganny ankouraze pour travay pour Sesel. Eski sa pa en bon kalite lo lapar Wavel Ramkalawan konman sa zonm ki'n diriz pei pandan 4 an edmi e pe al lo 5 an? Se sa i bann abilite ki nou bezwen dan nou pei. Mon kapab koz lo Wavel Ramkalawan pandan en zournen antye, akoz i annan en kantite keksoz pour dir lo sa msye. Me mon pou limit mon lekor lo zis de laspe. Enn, leadership, e lot, legacy. Leadership in dan sa msye depi premye zour. Se pa ariv prezidan ki'n son pli gran lakonplisman. Son pli gran lakonplisman se ki in kapab, pandan en parkour plis ki 30 an dan politik, gard otour li en tim pour siport li e pour fer ki son vizyon pour Sesel i materyalize. Son dezyenm gran atribi se legacy. Sa msye in travay sanses depi premye zour atraver Lasanble, dan rally, lo teren, atraver zournal, lo piblikasyon, pour fer sir ki Sesel i vin en landrwa normal e ki politik i retourn dan nou pei konman en pei demokratik. Mwan, mon'n viv a Pon Ver avek Father. Father i en dimoun ki ekoute. Depi ler ki mon vwar li in vin prezidan, i annan en ta sanzman dan pei. Pour Sesel, pour Sesel, pour Sesel. An Oktob 2020, lepep Seselwa ti donn mwan en responsabilite. E sa sete pour diriz Sesel. E mwan mon dimoun ki letan mon ganny en responsabilite, zanmen i en kestyon mon pou fer 25%, 50%, mon travay a 100%. E se egzakteman sa ki mon'n fer. E nou tou nou ava rapel ki pou dir an 2020, sitiasyon pei ti vreman pa bon. Nou ti annan COVID, sekter prive pa ti pe fonksyonnen, e an plis ki sa, ti napa larzan. Letan ti'n ariv lafen di mwa Desanm, nou pa ti tro konnen egzakteman ki mannyer nou pou pey travayer. Me selman nou ti determinen, nou ti annan en plan. E se la kot nou pran vaksinasyon, reouver airport, e tousala in fer ki prosperite in retournen pour nou pei. Sa boug in pran pei dan en letan difisil. Tou dimoun i konnen. No matter what ki politik ou vin fer avek, tou dimoun i konnen sa boug in pran letan difisil. COVID, lager Ukraine, Russia, pa bliye, the famous blaster, CCCL, OK? Lenpak, e pa zis sa. Pa zis sa, leta sa pei. Leta sa pei, mon pa pe ni envante, nou tou nou'n war. Ozordi, apre sa travay dir, nou'n kapab donn en total 17% logmantasyon. Nou'n kapab regard nou bann dimoun aze, kot nou'n donn zot en logmantasyon lo zot sekirite sosyal, pa 50 roupi parey avan, oubyen 100 roupi, me en minimum 400 roupi. Nou'n nobou regard nou bann zenn sorti Praslin avek La Digue, kot nou'n ogmant sa stipend ki zot gannyen. Nou'n regard bann dimoun adilt ki'n anvi retourn etidye ankor, kot ozordi zot pe ganny en stipend ki ekivalan avek minimum salary, olye pour zot ganny 1200 roupi. Tousala nou'n pran swen avek nou bann dimoun, tou bann dimoun ki pe resevwar en lasistans sosyal. Apre plis ki 10 an, 15 an ki sa pa ti'n ganny revize, nou'n vini pour nou regarde ki mannyer nou kapab pran pli byen swen avek zot. Me selman, toultan mon dir, pa kapab fer sa mon tousel, mon pa en Superman mwan. Alors toultan mon annan lekip avek mwan. E la mon anvi dir avek ou ki pe ekoute, ki pou dir sa group minis ki mon annan, se bann dimoun ki travay osi dir ki mwan. Letan travay avek Prezidan Ramkalawan e Vis Prezidan e Cabinet of Ministers, in en moman pli eksitan dan mon karyer, mon kapab dir. Prezidan ki son leadership, son abilite kominik keksoz kler, son abilite pour li ekoute e partaz lide, i vreman eksepsyonnel. E sa ki enteresan avek Prezidan Ramkalawan, se i very hands-on president. Ki ou war li, mon get legzanp, sa gro challenge ki nou ti annan pour beach soccer, avek en timing tre, tre tight, e in montre son langazman, ou kapab dir preski on the hour, in la pour li konpran proze kot in arive, pour li anmenn lekip ansanm pour fer sa diferans e pour nou kapab delivre sa proze. So son abilite, konmsi menm dimoun travay ansanm, i vreman eksepsyonnel. En lot group ki'n osi travay dir, se nou bann manm dan Lasanble Nasyonal. Sa bann manm, zot ganny lensilt, parey nou tou nou konnen, semenn apre semenn. Speaker, Msye Mancienne, ki en dimoun respektab, onnet, tou le semenn i ganny maltrete, i mal. E alor, bann manm Lasanble, mon anvi ankor enn fwa dir zot mersi bokou. Zot in toultan gard zot ledwa lo pou sa pep, e se pour sa rezon ki, letan mon pe regard sa travay ki zot pe fer, zot determinasyon, nou devret fyer. Depi ler mon'n zwenn SNP an 2007, i annan en leson ki mon'n aprann avek Father Ramkalawan, ki mon retenir ziska la. In toultan dir nou, ler i annan travay la, trous lanmans semiz, get on with it. Fer sa ki ou kapab fer ozordi e pa anmas li pour demen. In toultan dir nou, pa ekout tapaz, focus lo nou travay. Se pour sa rezon ki ozordi nou, ansanm avek li, nou pe travay pour anmenn Sesel pli devan, pour nou kapab anmenn stabilite ek progre pour tou Seselwa. Ler in vini, pei in fer fas avek en kantite kriz. E ki toultan nou'n vwar? Li, i pe lead en group dimoun State House dan diferan senaryo pour travay pour rod solisyon. E en keksoz enportan ladan, se ki atraver sa moto Sesel pour tou son zanfan, i pa'n triye lekel ki pou travay avek li, lekel ki pa pou travay avek li. Me in travay avek dimoun ki annan leker pour Sesel. E nou'n vwar sa dan diferan group, bann public servant, in fer sa atraver son cabinet e avek Lasanble. E Sesel in sanse pour annan en lekip mazorite LDS dan Lasanble, Akoz ler pei in bezwen nou la, nou'n step up nou. E alor, nou bezwen gard sa momentum pour ki Sesel i reste stab e ki Sesel i kontinyen progrese. Ser frer Seselwa, apre sa 4 an, e byento nou pe al 5 an, nou pe al antre dan lot eleksyon. Mon'n obzerv tre byen gouvernman LDS avek nou Prezidan, mannyer in anmenn sa pei. Zot in war mannyer dan tou rekonsilyasyon in arive, ki mizer nou ti pe pase lontan. Nou pa pou zanmen retourn an aryer. Mon en travayer State House, mon la depi ansyen ladministrasyon, e mon nouvo ladministrasyon in vini, mon la. Vi ki nou ti annan serten lenkyetid dan nou, me sa Prezidan ki'n vini, in akeyir nou byen. Menm nou pa'n ekspekte, i koz ek nou tou byen. Nou annan en problenm, nou apros li, en dimoun kalm. Parey nou war nou tou, i pe delivre, delivre bokou. E mon pare pour nou kontinyen donn li sa sipor. En dimoun ki gard son kalm, i ekoute. So, nou kontinyen avek sa latitid. Kontinyen ekout nou, kot i mal, nou koze, nou amelyore. E se sa, rezilta i pou li menm. E delivre. Avek LDS, lo semen pozitivite. Avek LDS, Sesel. Mon refleksyon lo Prezidan John Charles Ramkalawan, konman Prezidan Sesel, ki in entrodwir e met an plas en ta bann opsyon pour latransparans, konman en island state, pour mwan sa i en gran akonplisman. Letan ou pe get bann baryer ki li menm li'n vin kase dan sa 4 an, par egzanp, ozordi mon zanfan i kapab al lekol ek son dread. Sa ti en baryer ki nou'n lager plis ki 40 an nou'n lager. E la, rezilta dan 4 an. Ozordi en manrmay, mon napa en pti larzan pour anvoy mon manrmay lekol, me i annan breakfast. Dan mon letan, there was no breakfast in school. Me benefis entern, se ki nou'n reisi kapab war nou vre valer konmsi konman sitwayen Sesel. Napa en lot dimoun ankor pour kapab anmenn sa pei ziska 2030. Mon pe dir bann manrmay, nou bezwen solid, nou'n lager pour sa. Nou'n lager pour sa pandan tou sa lannen ki nou'n lager, mon pa krwar nou devret retourn o berkay. Lepep Seselwa, mersi bokou pour tou sa sipor ki ou pe kontinyen donnen pour fer nou pei, nou Sesel, avans devan. Avek LDS, Sesel i lo semen progre. Avek LDS, lo semen pozitivite. Avek LDS, Sesel i lo bon semen. Avek LDS, lo semen pozitivite. Avek LDS, lo semen pozitivite.